horlama ve uyku apnesi eğer orofarinks dediğimiz bu yumuşak damak bölgesinden kaynaklanıyorsa yapmış olduğumuz muayene ve uyku testleri sonucuna göre bizim bademcikleri alıp küçük dili K noktasına kadar kısaltıp bu iki bölgeyi germemiz gerekiyor ki hastanın nefes alması ve uyku apnesi düzelsin. Termal yöntemle yapalım bakalım. Bademcikleri aldık. Küçük dili K noktasına kadar aldık. Ön ve arka plikeyi dikerek yumuşak damağı gerdik. Dolayısıyla orofaringiyal girişi genişlettik. Hastanın nefes alacağı alanı genişletip uyku apnesine yönelik tedavimizi uyguladık. Burunda da ufak tefek sorunlar var. Onları da halledeceğiz. Hastamızın dil kökü iyi. Bu hastamız horlama ve uyku apnesinden kurtulacak.